Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pin kita encang penglawan. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa ba'dah. Minak muari kunyini pun pesekam sepatut-patut sekurung semuka dija menetabik pe semakum ni seno pe siasatuna boleh ngepangkat buayan sinji kibagi skin dua tidak nimbang adat pariki lain boleh kuasa tidak menyembuai jadi mula kebidi skin dua juga sejarah ini ngok ninakan dua Wendro tengah wajib nanti waktu untuk tengah aja taruh ni mamak ni jak sungi tukang cawa-cawa. Ana depun ram rumpok perdana ni jak jauh jak pasuk ni jak selang bidang ruang jak uluk batang hari dijungkung tiap sawang jak suku unggal paksi jak tiap-tiap marga laju di bah mekonan ni saya sempurung dija kintu bang Muhammad dija mak ciga ram rumpok suarahan. Skin dua di jeno di kayung tian rumpok setuha pun sebatin penyimbang raja-raja setuha sepatut-patut senengon goyang sinji agar nyampai petangguh sang tetok kia tugo di sengap patuh rua sehanggang misai tengok sehantak ni mak lupa laju di sekahalu sekira kuasa di penyawa menengok. Skin dua gananggu di bidang jungku canang agar kita bunyi memakung kantu. Teratas pondata selaya buliku-liku keson bebayrik bakas ratu bu bidang jungku mara di kesompok nganas cambai milanak dayu canang adu bekas bunyi memakung kantu. Mantap, asisten baru kita langsung masuk aja. Kebunyi muneh canang, mak canang acak tano, kantu bang lain canang, hak canang acak tano, seno sekeramahan. Canang setunggu ayu, ngelibor di dunia, kebunyi ngedayu-dayu, ninggam segala maya, siapa nangis ya rindu, siapa ngeliak ya hilang. Canang gemeranang siapa nangis ya riang, canang gemerining siapa nangis ya gering, canang gemerecok siapa nangis ya iwak. Kurengok sindang buyuk, ku angon skin dua gering, sekitah mikit sapu, saru ni sindang pering, terketuha pakai kusuk pak pekat irek kimawai buat meranting. Sekiman niaginan wayak misanak tumbai skin dua di kayunan lain oleh pandai. Skin dua di kayunan, kayunan teropok si tuha, mak kasih si mak manan joguai anak mura, kayun semak muselan, jengkah cawa-cawa, kituat mak bukenan mahapai skin dua. Nudani manuk hendak ngeput datas penyampi, lain ku ngicak-icak nayah bujak temati. Kapan binta pugung tanong sundarian di daulat tenandun ajo dongah nyubai pikat pelajaran. Nyawat semaya nginjung berdandan sepatian mak lupa makai sejas kurung mujur sama masanin jam. Dia mulai ngadu manggungan mekenong mak kesiwan ngantau ya ganung-ganung ngurau ngedi pajalang barong lawan ngebarung mak ripa terdawe rahanan. Manuk ngaput debini, katu ni lawak langok, cawa mulang dereti muwang putuyan nirok, jadi mundur sebiman lah kat sawak langok. Balin mana kecian dalam kelijung mak nangguh, ajo anando rendro, pazar zuru, jitu belamban mula rambut ayu. Kebayan reunian nikah ni derani sabtu sakaji tano radu kebelamban tutok rasi haga terganti tetah ganti rasi jejama ram pandai inji budaya ram asli adat ram kanjak tumbai jejama ram menjaga nak sampai terkacai. Paku di bawah mengkupa, disadai burung puyuh, tentu kena terida kelain bunyi nangguh. Pekon diliba haji induk lepit ni bulung, ajo sang pangkut lali neram rumpuk aga bumiti semakung. Beli kain se baju sulang ya dengan kawai, tangguh nana raju nakano sanang tabupai. Kisi debah negara sedatas menjunjungi sekin dua bertetah keserongkok mengisi. Mahapai di pengantin, di kunying putih ruwa, jo pengurau agak tibalin kalau sawa bahagia. Sapu agak terpantok kalau ya mingan tampan, pangkuk agak tilapuk kalau sawa merawan. Tijalin hui sesah kalau ya minum kasah, tibalin reti tambah kalau sawa bertuah. Jorani gintok-gintok ajo baya gambang negara, semaku ngadok di telekop naluot canang tidak. Amak sesuai kebician aja cik, dobol aja. Anak depun Wendro Pazazuru, Bu Adokan Radin Tulus Margabasa. Radin Tulus Margabasa dan pun merokok pada nengi. Di tengah lawak pulau anikian unjuk gulai ni pereh. Na Wendro aju badok andau tentu neni jahat merah ni. Anak depun Neni Marlina, Bu Inayan Radin Setia Margabasa. Radin Setia Margabasa dan pun merokok pada nengi. Jukuk di tengah rikoh kecapa suara bebat tentu mawek beriroh buat nasawat mawan. Buat saya sakano tema asang kena makung sifat kini pengahut jadi sampai kebianji. Ana ada pun Giopa Rilamba, Bu Adokan Minak Penyantun Margabasa. Ingat nak penyantun Margabasa dan pun nama pokok pada nengi. Ana ada pun Gracela Julia, Bu Inayan Minak Penyabar Margabasa. Minak Penyabar Margabasa dan pun kamu kuat pedani. Peperda ram nengi jejaman ram pandai, tupai tanoh kena sembetik lihai. Kadang-kadang saya laju ya pernah ketinyak laju, laju galan-galan kita lipang. Mak menah kanah jemuh ajok senua dipakai. Jadi senua lucu nang kita lipang tunjuk ayak orang tubai. Siapa semak makai yang sesak sumpah ni dia, kik ngawin yang sisin ni jala mangut maksal kik tubai kebun antin bakas mawat nuaka. Mikat mak nungga rekat masu mak nungga jemu santo sisip sanggulat usulkan kuhalemu. Ki ucun selalu mirun mawai ya ki nungga menang makung ku lawan mukul dari menasem pelang. Jadi dang ki mak terpakai ya. Nang apa skin dua dari esok hingga ucun kalah-kalah ayam man esok lupa makai. Laju ya, kasih naik. Ajo buat ketahuan ni cuti atas izin panitia jadi maaf sabar yo. Adu dua orang meja dong, jangan sabar cuti. Kedang ketahuan orang kubianji, ajo kelaju skin dua juga. Pak cuti nyenuat ingin nok ni jam udah tengah tenwa cingah dia. Ada nyogok ya, merabai ada tapi. Awak kita karikan kerdus dia. Jo skin dua jadi buka peta kutiang kewa de bini. Nyeng hajar dengan Cik Mazarin di skin dua, nuwarah pada guayang sinji dan leh haga skin dua kubianji bibija. Dia diwarah kecil kesakaji hak terbayang di skin dua. Manisai memantu kubianji makumu ne hak untuk haga. Jujur ki bagiku ya serba jadi, jak saya halok atawa seramahan ria. Kak yang kukati hanggum la haula wala. Ngeladai keladai kelai ni, unjuk kelitap ni kepin kuku ruah. Dapok ni bujuk skin dua di kuari saya je. Mawai ia hak jak ngedok hitungan perlu mansa. Segala ni kita di dapur TBD mak ngedok nangguh ki jamaya. Genalah ni mak ki ngedok panci selalu waya-waya. Joko kincat bulan mantu dua kali injuk tenang-tenang raya. Asal dang ki tiga apa di BRI, Allahu alam ki saya. Tidak mau hak niok di mati. Mani sangun buyun penyangga. Sejak sugehan bikin hak kicik keram dijaji sekenali reno juga. Boleh ni buat nakan Erwin si ja api kawan. Nama hak kita tagan kena gelayak. Jadi tenang. Ki urusan minak mori mak ngeduk cancang baja. Mungkin wado terhalingap sesekali gelar lia manusia. Tentu buat lebih kurang ni mak mungkin ki mulu sempurna. Induh juga didoh ni mawek buat yang ku bida. Sebab pak seluruh dia masih enggak dia masih doh. Mani ki mak salah kician ni cengah kalau ada tu mak ngeduk bunyi. Senjing ngubah ni bagi temua dijadi buat ambujuan dengan sawah agalan. Ajo dia derani kebianji ram kunyin dimpuk kini dija selain sebagai rezeki yang awak kena merasa bahagia. Ananda Wendro anak setuha bakas ni kebianji berancaka sayaga jadi penerus tuas ni silih seser ni nyawa tolong sambung doa jak kunyan ni minak mori semuka. Laju di kunyin ni duai warah serta cerita ngekalau Ananda Wendro rik neni merawan penulung perjalanan. Jadi cawan Wendro je kesaka ji ain kimak kuasai besaka. Mani sama nadu nayam risok di klakson di opang berkali-kali. Nah, kita ketulis saya menang sepahasang aku di nana. Jadi yang ngubah ni lain kimak hari. Sama na dua jagaan kita mana jauh orang ni. Nah bang turun sampai astaga mulut jalung sangka haran. Nah, kita ngapik semadahan. Oh. Gelar ni kerja ji pulang kandang. Sepertama mak rugi ke uwa mak hak ki cadang. Ya. Dan tamak lapuk ni lagi wen rom lama mang bujuan. Kadang kita uwa mak hari ada nyawa ke badan. Cutik lehot sekam kebianji, pai kukuh jamaah nando tenrua, sekam cawa yuk kerji, lain ki manu dah faham di syara. Mak ki lebih sekam semenaji kita ada menang nyerang ya. Jo mulai kebianji, keluar di balik cerita, ki kisaka salah di meranai dalih muli, tanu ada keluarga. Riap tua pai kebianji, saya jadi hayawan kita buat. Makum ki sunyin sewat dijaji kalau makum ku pihak ku rasa makum sewat di pekondi sama unyin berketirua dan baca karu je agak tua dengan laju kin mawek ke agak bak-bak ria ki tian ada judulnya ada kisah Tuhan seno dua had semangduk bunyi kiri kanan sakena pak mubangit dua wat luhang ni medamun bangsa sepa hidang ki kak mak mahari alhasilnya ni sara minak mori saga kesui wenro mak ki cok ki ngangangok ria hidang ki aga ke kos ni sehantak kuasa jadi dang maksa kehurian terwa nanti aga terwa dia nyulang ya dan unyin cawa kanan kiri aga jadi ketambah ditutup sesuai di uni mak dapok ke gamireh maksa. Ki kudah lagi long setahun ji sunyin lagi kena merum metor unyin ni makung pahadu pahit ini rasa. Kintu ka ilung menanai nanti ampai nimbul semak saya rasa ululah perwapai sendiri dakung lamun dah se agar mudu haya. Mana kanah lain hak jak halau ni kita malah tabuk pica rancaka. Jadi kihat keluar ribu cutik dah hak tempat ngadu di bak, ngadu di mak. Selesai terwapai. No cerita saya kidung ni, neni jim jauh orang ni kerja. Agak jadi angonanmu dia anak kulawi apa agak sulang rancaka. Urik terua agak apa ni jak halau ni kita dapuk mulang ni bijak. Ada apa cucuk tu dengar. Mana kini ku saya kena tulia ambil dudi nak sadang. Jama Wendro si tebelamban ke Bianji. Cutik, wat cutik lapok ni tawai sekarang. Segala ni ki daging go ani reti makung ki berbelong. Dang nihan ki dipaksa gang hindin katahan ku masa pujang. Jadi penelegoh guni ini penah tiang seratong. Ki ku nyiliran adu ngimut pisong ni reti nadu welcome. Tinggal niku dengan rasa kini titawok ke ngelawan. Kidang ditinggal 80% baterai ni dicas pai tak ngedrop lagi ke ketengahan. Nah, semapu di cara ni. Aduh dah Iwan mululeh kuku bima nyinjos dan Mbah Marijan. Nah, jamaina ina kemenji buat muneh jaga lehotan. Saya ratong acak gelar ni serba semuakan aki saya jak long tenai keti sang murai sumang-sumang. Pelelegohan jaga nawai ni dan hak tempat butong. Kintu tawai repa cara ni dan tilawan kenayong-nayong repa sambut jak keti reno dia seratong. Ki batang ku ani kulak ni pasti kulak ku ani batang. Jamaah Ananda Wendrong ni an orang Bianji. Dengi pai kesio ni ni dekino. Ki ni rak bangi menok neni ada temodali nerang. Nyin kak mit rang merami di mubani nerang bahong. Mani kita mak megahak. Nah, apa luyuk ni mana tu okey apa? Di pakai pemantuan kita. Indung jeno ni benar ya. Mana merabai kena wajah. Jadi kita menang ketemu dali kan ro. Dan kita hantar teori, kita mak ngedok suah. Ki ingkah 5,000 modal ni, ku seno susung ni beli gula, dan kita langgar gahan ipi agar dibanding ke zaman Luna Maya. Lalu mak ngelawan. Ki artis ni lah bedak kan rinci-rinci, lu warna-warna. Nah, bakal makan terlawan lima bedak pipa plastikan. Ku terwai kan hak macam hoga. Terwa haga ngelak ni nunggak ni kenali. Ku terwa haga ni sudah makan ke perapatan yang mana ditabur ke bedak pipa. Aku ditemuin. Nah, pak mak si mahal injuk sinzui minimal lah Mirabella. Nah, kan mak-mak tempat lah dah bukan. Kidang ki agan injuk syar'i wat wardah kidang ni api harga ni lawak. Nah, ya sekadar gawah lah. Nah, saya api kan sepenengah telefon nanti. Agar rincak tua kasih sesekali nyin kak saman bunjak sekahutan. Mani kak samal jak rigu di wenro, anamung serun orang tu bayak Allah tamong ke mana badan. Ni jak kahut ke jak rigu ni. Kadang nak rigu mempasang kahut ni, kita kita paksa rigu. Kidang kita pilih di waktu ni. Wenro pak rigu ya dan nihan ki barong manung. Mani ki rigu dibit keralong seberingongan. Pedom sumang haguk ni piu mak ki kawahan. Nyak adu. Barong kak minjak pagi, mak muneh segurahan ki kak wawai, orang minjak kopi kari deri tan ku mengan kidang kijak rigu nang BDB wenro ku nyunjong tan mak tetohan. Bikin kagam murah orang, neram ragah segu rugi nyandang kebetohan. Tujuk mana merani, makun juga teruas munehan, dia ke pedong begini, rangok bilik menapa sok tian. Allah Akbar, paksa nihan ram rugi, ngedangkat sumang sudan. Paling mawek pedong habuk TV, agas mengaum mak siwan. Ana dia penglawan bebai masuk anak diri. Nah, kidang awat ubat ni, wandro, dia pun tawai juga ubat ni. Kina kak kena terangwan, mana mah ada pun mana terencana hak kasih ribu hak pagi. Mawek, wan waktu ni dia barang mulang rencak DB kan. Nah, jadi ni ku ketawai ubat ni, kina kak kena teneruan, kak pedong tengah bini, kejujung kayak sumang sulan, ngantan ni jenengi mekik-mekik buku cicak dedoran. Asing rungok ni hati pasti wat-wat tian. Kak tian burah ni nisan waktu sungaian. Hingga ladang laki ni jak kena mak-mak ni. Ajak kena wak. Kidang ni kata saya dek. Wen roh jaminan ni kas sekali. Kita perkebuai mak dah dia ke nemon. Hingga jak ribun ku gebuk ni pak selesai pegat angas semua ni. Kebudayaan. Lebih ilmu ni hadun ini, nyak ajak nawai wenggo. Kalau ni kan mati juga kau. Jadi sehari kia gabung-gabung atin tu ajak ribu dibi. Lebih ilmu ni ini, nyinjak ketiwat imbangan, ku di lamban raya putih, ada muneh dia berdandan. Dan ki buduk kak budan gawah geti, gosolek sepatian. Kidang kak di lamban raya putih, muyok-muyok injuk lungguan popohan. Nah, lalang mak-mak kami mana esok dia kenano. Apa agak semangat neraja aku menji sehingga mudang besar hayu berandung. Jak keliak mbak ni mak bangi ngeliak ni, na imbau sempok mak popongi api yang mak siwan. Apa ke semangat neraja kami? Jadi kak di lamban ketimak kau banawak kini, aja je mak-makmu ni kak luar melamun segenangok ketian. Paling kat musim organ aje, kuk biduan agak. Ano layak tengangan kami. Disambut tikimuti kak raga hampai ratong. Kasih hak disani ke kopi, kejujur kak uat buak gegelang. Tipe pioh cukup ni daleh kak barang ujong. Kidang nak agak hari pepioh ni buat hanggan. Kidang garga dengan pepioh ni tak ada jumpa di muka meridong. Nah ya esok mak tahan dia. Ini dia kita kopi lagi ya di lain pengeridong ni. Mana bilang garga dia nak tak turut dengan pepioh dan cakap. Nak no demi nak mori sekedar nak ketahuan. Kuk nihan kita lagi ketetuhan ni skin dua saya boleh maknaan. Ku cakap di panggung jenuan tuat skin dua kuburan. Jena skin dua kena grogi bang mana dia dulu ketetuhan. Balik kini dia senari je nak gigit sekiranya mak tu mansa saweran. Ajo senang diri jadung kerja aku bangu ajo yang waktu aku buat depan. Nah janji protokol jenong. Mak buat seperti Tuhan. Aduh alah dul sarang. Yang mana ke semua ni jumpa ngaku penah ya. Ana sa pegurawan, kadang ti mawek ngapa ni. Ya dol kebianji neram satu suan bija wat adu pepirarani wat apa nimbul injuk skim dua oleh tengah Fauzan tenwa singah weli ngawak kena merasa bahagia. Dikunyin minak mori sekam nyampai pun terima kasih mak hingga oleh susah payah kunyin ni ngejunjung buayan bija. Luak mak tidak puan balas ni seno saskam serah jamaah maha kuasa ngekalau ikhlas keserompok kunyin ni diganjar catatan pahala. Ya do di pokok ni salam jak skim dua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.